Dan udah kerjain PR belum? Lah belum. Dan kerjain seneng. Nanti gue main dulu. Abisnya aku awal. Mantap banget. Emang Jaki udah kerjain PR? Udah lah aku mah masih belum. Abang-abang pada ngapain sih? Kepo deh. Orang nanya mana deh? Lagi ngobrol doang ya. Siapa sih? Ah, Nunu si Endang belum kerjain PR. Males banget bocah nanti gitu di ngobrolin mulu abis. Abisnya aku pengen kerjain PR, nggak ada yang kerjain. Ya udah sini aku ajarin belajar sama aku. Ya udah ambil bukunya. Aku nyontek aja deh. Nyontek dulu. Itu apa? Ya iyalah, sekali doang Jaki. Tapi upahin aku ya 2.000. Ya iyalah, minta upah. Ya udah bagian. Ya udah aku ambil buku dulu ya. Bener ya diupahin 2.000 kalau bohong. Tenang aja Jaki. Aku ambil buku dulu ya Dan. Nah. Mana bukunya Jak? Kenapa ketawa Jaki? Aku juga belum kerjain PR Dan. Oleh Danta. Aku kira udah Dan. Najong.